en fait tout l'écosystème. Donc, j'espère que ce soit interactif. Donc, ne vous gênez pas si je m'interromps. Et je vous laisse la parole. Merci. Merci beaucoup pour cette introduction, Martino. Et merci pour l'invitation de l'Institut des cryptoactifs et de Finance Innovation. Pour présenter rapidement, donc Cédric Roche, moi je suis directeur des activités d'adoption et de support technique au sein de Nomadic Labs. Nomadic Labs étant une filiale de la fondation Tezos qui elle est basée en Suisse. Et nous, on a une entité d'environ 70 personnes basées à Paris qui ont pour objectifs principaux de développer, sécuriser la blockchain Tezos en collaboration avec d'autres entités et de générer son adoption sur des zones qui sont définies, en l'occurrence la France, le Benelux et l'Allemagne. Le sujet du jour qu'on va vous présenter avec Thomas, moi je vais faire une première partie qui est dédiée vraiment à Tezos, son environnement, quelques cas d'usage, on va dire assez haut niveau. Et je laisserai la parole à Thomas dans un second temps qui va pouvoir vous évoquer les derniers développements qu'on a initiés sur Tezos depuis l'année 2023 au sujet des ce qu'on appelle les layers 2, des secondes couches, et notamment un cas d'usage en l'occurrence qui est dédié à Etherlink qui va être un roll-up EVM, enfin un layer 2 EVM compatible avec l'environnement Ethereum sur lequel il travaille depuis de nombreux mois. Concernant la blockchain Tezos, donc c'est une blockchain, tout d'abord c'est une blockchain publique, comme on peut rencontrer des blockchains publiques, des Ethereum, des Bitcoin, Solana ou autres. Elle a un certain nombre de spécificités, cette blockchain-là. Une des toutes premières, c'est que c'est une des premières blockchains à apporter une gouvernance spécifique qu'on appelle la gouvernance on-chain. C'est le fait que les validateurs sur Tezos, qui s'appellent les bakers, vont avoir un pouvoir dans la gouvernance du protocole. En l'occurrence, le pouvoir qu'ils vont avoir, c'est en fonction de la détention du nombre de jetons qu'ils possèdent, ils vont pouvoir voter pour les évolutions du protocole. Et ça, c'est quelque chose qui a été initié dès le début, dès 2017-2018, quand le projet a été lancé. Et je vous parlerai un petit peu plus en détail de cette notion d'évolutivité, car effectivement, une des grandes problématiques qu'on retrouve dans les blockchains publiques, c'est que ce sont des réseaux qui sont opérés par plein d'opérateurs dans le monde, potentiellement, en fonction du niveau de décentralisation. Mais la difficulté, c'est pour faire évoluer ces protocoles, il faut trouver une certaine forme de consensus. Et quand ce consensus ne se trouve pas, généralement, il se passe ce qu'on appelle des hard forks, et on va avoir des scissions de la chaîne, ce qui généralement peut amenuiser la chaîne, voire même rendre obsolètes certains réseaux. Et ça, c'est une notion qui a été prise en compte dès le début sur Tezos pour pouvoir faire en sorte que les opérateurs du réseau puissent avoir un vrai pouvoir dans la gouvernance du protocole et voter ou non pour les innovations du protocole. La seconde caractéristique importante, c'est ce qu'on appelle le liquid proof of stake. Donc, Tezos, c'est un réseau qui est en preuve d'enjeu, en proof of stake spécifiquement. Et ce qu'on appelle le liquid proof of stake, c'est que le fait de déléguer des jetons, le fait de participer à la validation du réseau avec les fameux bakers, va quand même nous permettre de garder les jetons liquides. C'est-à-dire que à l'heure actuelle, si je compare avec l'environnement Ethereum, qui est passé en proof of stake depuis septembre 2022, si je stake des jetons Ether, ils vont être bloqués. Maintenant, il y a des pools qui permettent de faire du liquid staking. Mais en fait, sur Tezos, c'est nativement intégré. C'est-à-dire que si j'ai des jetons et que je choisis de participer en déléguant des jetons, je vais quand même pouvoir les utiliser pour pouvoir interagir avec des protocoles de DeFi, des protocoles de NFT, enfin n'importe quel protocole qui est sur le réseau Tezos. Et ça permet à la fois de sécuriser le protocole Tezos, mais surtout de rendre tout simplement liquides les jetons qui sont utilisés pour sécuriser le réseau. Oui. Tout à fait, on peut quand même les dépenser. Ah, est-ce qu'on peut dépenser justement cette notion de liquide, c'est le fait que effectivement, même en déléguant mes jetons, j'en ai la pleine possession et je peux effectivement les dépenser et interagir avec. Et une des conséquences, mais qui est de plus en plus connue des protocoles qui sont en proof of stake, c'est que ça permet aussi d'avoir un degré d'impact carbone et de consommation énergétique qui est beaucoup plus faible que ce qu'on pouvait retrouver dans les protocoles blockchain de première génération, notamment Bitcoin, Zcash, etc. Et il y a une étude, mais qui commence à dater un petit peu, de fin 2021-2022, qui stipulait que l'ensemble du réseau Tezos, c'était la consommation énergétique d'environ 17 résidents européens, ce qui est assez faible pour un protocole qui génère des millions de transactions par an et qui est opéré par un certain nombre, des centaines d'opérateurs dans le monde, comparativement à d'autres réseaux. Est-ce que sur ces sujets-là, c'est à peu près clair? Vous avez des questions spécifiques? Je continue. Dans le cas d'Ethereum, par exemple, ça suffit d'avoir un certain nombre d'Ethereum pour être un validateur de passé.
Uh-huh. Est-ce qu'on a juste le pouvoir profiter de devenir un validateur en partie dans cette partie? Oui, comme la plupart, elles ne sont pas tous dans ce cas-là, mais effectivement, on est en liquid proof of stake, mais le fait de détenir un nombre de jetons élevé va nous permettre d'avoir une plus grande probabilité de pouvoir valider un bloc. Tout simple. Vu que c'est une loi de probabilité, la loi de probabilité, elle va permettre à un validateur, s'il détient plus de jetons, d'avoir plus de chances d'être élu par le réseau pour pouvoir valider le prochain bloc. Donc plus j'ai un gros stake, plus j'ai un gros pool de jetons, plus je prends de risques au sein du réseau, plus j'ai de chances de valider des blocs. Ah, je pensais y avoir répondu. Mmh. Le fait que des acteurs en détiennent plus que d'autres. Alors, il y a des acteurs effectivement qui détiennent plus de jetons que d'autres. Ils vont avoir effectivement un pouvoir qui est plus important sur la chaîne. Après, ces acteurs-là sont assez diversifiés. On a environ 400-420 validateurs sur Tezos. Mais effectivement, dans un autre sens, n'importe quel petit validateur peut quand même participer dans la gouvernance de la chaîne. Donc oui, il va avoir plus de pouvoir. Donc on peut se poser la question, est-ce que ça a un impact sur la décentralisation ou non? Ça va en avoir un, effectivement. Mais d'un autre côté, à l'heure actuelle, pour être validateur sur le réseau Tezos, c'est 6000 thèses. Donc c'est quand même une barrière à l'entrée qui est beaucoup plus faible que ce qu'on peut retrouver dans d'autres protocoles sur du Ethereum ou sur du Solana à l'heure actuelle. Est-ce que ça répond à la question? En quelques chiffres clés, environ le réseau Tezos à l'heure actuelle, c'est plus de 5 millions de transactions par mois, environ, c'est une grosse fourchette, mais de 50 à 100 000 utilisateurs actifs par mois et plus de 5 millions de wallets qui ont été créés depuis. Je parlais un petit peu du réseau et des opérateurs de ce réseau-là qu'on appelle les bakers, les boulangers. En fait, ça fait le relais. Pourquoi on les appelle les bakers? C'est le nom qui a été donné initialement parce que Tezos a un certain nombre de racines françaises, parce que l'un de ses cofondateurs est français. Les équipes de développement qui ont initié le lancement de cette blockchain-là étaient basées en France, et notamment au sein de Nomadic Lab. Donc, pour se diversifier, on a eu cette notion de boulanger, de baker, qui ont pour rôle de valider les transactions. On en dénombre autour de 400 à l'heure actuelle, avec près de 5000 nœuds actifs qui sont déployés le réseau, ce qui met en avant quand même une certaine forme importante de décentralisation pour un réseau blockchain, et avec des acteurs qui sont répartis de manière assez homogène sur l'ensemble de la planète. Pour l'historique, le projet Tezos, au final, les prémices de ce projet-là, ils ont près de 10 ans, parce que c'était une technologie qui a été commencé à être réfléchie dès l'année 2014. On a eu une levée de fonds sous forme d'une ICO à l'époque où effectivement il y avait un certain nombre de levées de fonds qui avaient été initiées entre 2017 et 2018 à ce moment-là. Et il y a eu la création à la fois de Nomadic Labs à partir de 2018 et aussi de la fondation Tezos qui est basée en Suisse, qui avait pour objectif de financer et de supporter l'écosystème Tezos dans son ensemble, et surtout aussi de gérer les fonds de cette levée de fonds qui avait été initiée en 2017. Voilà, et elle est toujours basée à Zou. Je vais parler un petit peu plus en détail de ce dont j'ai parlé au tout début, c'est cette notion de pouvoir avoir un réseau qui est en capacité d'évoluer dans le temps. Et en l'occurrence, c'est quelque chose qui est en production depuis longtemps maintenant sur Tezos, depuis le début, et on a déjà fait plus de 15 évolutions sur le réseau Tezos. Et là, on travaille sur la 16e, en l'occurrence Oxford, qui devrait d'ici peu être déployée. Je les ai pas toutes présentées ici, mais il y a certaines évolutions, comme vous pouvez voir, enfin, on peut pas bien le voir, mais ça suit les lettres alphabétiques, donc Athènes, Babylone, Carthage, etc., pour leur donner un nom. Et ces évolutions, elles peuvent avoir différentes typologies. Ça de décentralisation et de passer à 6000 thèses. Donc là, on est plus sur des évolutions économiques, et ça va être le cas notamment sur la prochaine évolution. On va modifier le système d'inflation et d'émission des jetons sur la blockchain Tezos. Il y a d'autres technologies qui ont été implémentées, pas sur des sujets économiques, mais sur des sujets plutôt de performance, par exemple. C'est ce qui a été initié notamment avec Kathmandu et Mumbai, qui ont permis de déployer les premières solutions de scalabilité et de performance sur Tezos, avec ce qu'on appelle tout simplement les Layer 2. Je pense que vous êtes assez familier avec ces solutions-là, mais qui permettent
réseau principal, en l'occurrence le layer 1. Voilà sur les... Si je peux aussi parler d'une autre innovation qui était propre plutôt à l'implémentation de caractéristiques de privacy pour pouvoir apporter de la privacy sur une blockchain comme Tezos avec ce qu'on appelle sapling. Et ça, c'est des technologies qu'on a récupérées des preuves ZK qu'on allait récupérer aussi en s'intéressant à d'autres réseaux blockchain comme Zcash ou Monero notamment, pour pouvoir implémenter des features de privacy qui étaient de plus en plus demandées à ce moment-là. Et du coup, c'est grâce en fait à cette évolution et cette gouvernance on-chain qu'on est en capacité, environ tous les 3 à 4 mois, de déployer de l'ensemble des entités qui travaillent sur le réseau Tezos. Et la dernière, en l'occurrence, c'était une qui a eu lieu en juin. C'était, j'ai envie de dire, une évolution moins majeure, mais qui avait pour objectif d'améliorer la dernière évolution qui avait eu lieu lors de mars 2023 et qui déployait vraiment les premières features de Layer 2, en l'occurrence, qu'on appelle les Smart Rollups. Mais je laisserai Thomas en parler plus spécifiquement tout à l'heure. Je vais quand même en dire un mot rapidement. Mais je vais quand même laisser en parler un peu plus en détail. Tout simplement, c'est une technologie de seconde couche de Layer 2 qui est basée sur ce qu'on appelle des optimistic rollups comme technologie et qui a pour but d'adresser un gain en performance sur les blockchains qui malheureusement, du fait d'avoir un certain niveau de décentralisation, un certain niveau de time lock, peuvent nous limiter dans certains cas d'usage. Et ces Layer 2, notamment sur des applications financières ou sur des applications dédiées au gaming, peuvent avoir une grosse plus-value et une valeur ajoutée très importante. En l'occurrence, et ça c'est ce que partagera Thomas, c'est un cas d'usage de ces technologies de Layer 2, c'est Etherlink. Et Etherlink en fait va permettre d'avoir une solution de scalabilité et de performance plus importante et surtout de pouvoir travailler dans un environnement EVM compatible. Parce que jusqu'à aujourd'hui, Tezos n'était pas une blockchain qui était EVM compatible et on constate que le marché va vers une standardisation et va vers une demande de blockchain qui sont plutôt orientés sur de l'EVM compatibilité. Et donc, on a ce besoin, nous, de s'orienter, de pouvoir permettre aux... Thomas en parlait un petit peu plus tard. L'écosystème Tezos, il est réparti de manière un petit peu distribuée aussi. On a une entité qui est basée en France avec Nomadic Lab d'environ 70 personnes. On a une grosse entité qui est basée à Londres, qui s'appelle Trilitech. Et la fondation Tezos, c'est les 3 plus grosses entités à l'heure actuelle, qui est basée en Suisse. Et ce sont du coup toutes des entités qui collaborent à la fois sur la recherche et le développement du protocole Tezos, mais aussi sur générer de l'adoption, que ce soit avec des startups, des entrepreneurs, des institutions publiques, des institutions culturelles ou des gros corporates. Spécifiquement sur la fondation Tezos, elle détenait en septembre 2023, ça a un petit peu évolué depuis je pense, mais autour de 500 millions de dollars sous gestion, et qui ont pour objectif de financer l'adoption du protocole Tezos et de pouvoir financer la recherche et le développement. Donc c'est une ONG qui est basée en Suisse. C'est une des rares fondations blockchain à être auditée par un des Big Four parce qu'elle a vraiment une volonté de transparence et de pouvoir clairement présenter quelles sont ses activités. Et ça, c'est quelque chose qui est assez peu retrouvé dans un certain nombre d'autres écosystèmes. Et elle a vraiment une volonté long terme de générer de l'adoption sur le protocole Tezos. Spécifique à Tezos et notamment à nos activités à Nomadic Labs, on a eu aussi pour intérêt de pouvoir développer l'adoption sur un point qui était comment on pourrait faire aussi participer des corporates et des institutions plus classiques à la validation sur Tezos et leur faire prendre en main ces nouvelles technologies. Donc, on a mis en place ce qu'on appelle le corporate backing. Tout simplement, en fait, ce sont des entités qui ne sont pas des entités dédiées à la blockchain à la base, mais qui participent à valider des opérations sur le réseau, qui sont donc des validateurs. Et on s'est rendu compte que grâce à ça, ils comprennent mieux la technologie et ils sont en capacité de déployer des nouveaux projets. Et surtout, nous, en termes de décentralisation, c'est assez intéressant d'avoir des acteurs diversifiés de différentes industries qui déploient des projets et qui déploient des validateurs sur Tezos. Hop. On en a un certain nombre, donc effectivement là, tout autour du monde, on a vraiment des sociétés qui sont spécialisées sur ce qu'on appelle les cryptoactifs, que ce soit des exchanges
ou certains protocoles. Et par contre, sur la France et le Benelux, et depuis peu aussi maintenant sur la main, on a des groupes qui sont pas dédiés à des technologies blockchain. Je pense notamment à Wacom ou à Coexia ou même à Ubisoft, mais qui sont intéressés à ces technologies-là et qui ont voulu prendre en main ces fameux validateurs. Et ça, c'est quelque chose d'assez nouveau et qu'on retrouve dans assez peu d'écosystèmes blockchain, que ce soit n'importe quelle chaîne confondue. Il y a assez peu d'acteurs qui ont mis, j'ai envie de dire, un pied dans ces sujets de validation de blockchain publique. Ce qui les a rassurés et intéressés sur Tezos aussi, c'est vraiment ce sentiment d'avoir une fondation derrière qui est auditée, qui est transparente, le fait aussi d'avoir une consommation énergétique qui est faible pour le réseau, ça c'est quelque chose qui était très important pour eux et ça les a intéressés de participer à la validation de ce réseau. Est-ce que jusqu'ici c'est assez clair? Vous avez des questions spécifiques? Non. Bon. Je vais continuer avec un certain nombre de projets qui ont été initiés sur différentes industries pour en commenter un certain nombre et que vous puissiez avoir idée de quelle typologie de projet se développe sur Tezos sur la zone nomadique. Tout simplement un projet assez important mais sur lequel on a travaillé, c'est tous ces sujets de MBDC, de monnaie digitale de banque centrale, où on a eu des relations assez étroites avec notamment la Banque de France et même la BCE sur tous les sujets effectivement pour les accompagner sur comment émettre des monnaies digitales de banque centrale via des infrastructures permissionnées, privées, publiques. Donc on a des relations assez étroites avec la Banque de France sur ces sujets-là depuis un certain nombre d'années, notamment en collaborant avec des sociétés comme Société Générale Forge, qui est une filiale dédiée aux cryptoactifs et à la tokenisation au sein du groupe Société Générale. Oui. Mmh. Non, on n'est pas à ce degré-là, non du tout. C'est plus comment fonctionne la technologie. Eux, ils sont encore à l'heure actuelle en train de regarder quelle typologie de technologie serait intéressante pour déployer ce fameux euro numérique. Ils sont beaucoup intéressés aux technologies blockchain, publiques, privées, permissionnées. Ils s'intéressent de plus en plus aussi aux solutions de Layer 2 à l'heure actuelle. Ça, c'est assez récent, ça date de fin 2023. Mais donc non, c'est pas pour le crypto natif de la blockchain, mais c'est plus pour son utilisation qui s'y intéresse. Le LUG, ça c'est un projet de stablecoin qui a été lancé par un acteur qui à la base n'a pas grand chose à voir avec les cryptoactifs, mais qui est en l'occurrence le groupe Casino, et qui était un des premiers acteurs compliant avec la loi Pacte qui avait été initiée en 2018 et d'avoir du coup une parité 1 pour 1 avec un jeton et un euro qui était collatéralisé dans un compte en banque en France. Et c'était un des pionniers parce que c'était en 2020-2021, c'est un des premiers acteurs à s'être lancé là-dedans. À l'heure actuelle, ils sont déployés sur d'autres, pas que Tezos, mais ils s'intéressent assez étroitement à ces sujets-là. Et le but à la base, c'était de pouvoir apporter davantage de liquidité à tout ce qu'on appelle les programmes de loyalty, donc les programmes de fidélité où on peut avoir des points sur une carte, etc. Mais ça, c'était pour leur permettre initialement de pouvoir avoir davantage de composabilité, d'avoir en fait des liens entre les différentes anciennes partenaires pour pouvoir dépenser ces points de fidélité sous forme d'un euro, d'un stablecoin euro. Ils ont un petit peu évolué depuis. Pourquoi? Parce qu'il y a eu l'essor en 2021-2022, notamment de la DeFi et des NFT. Et au final, ils se sont intéressés à se dire on va peut-être avoir un angle d'attaque un peu différent et aussi se concentrer sur des usages qui sont beaucoup plus Web3. Donc, ils ont réussi à se déployer sur un certain nombre de plateformes, que ce soit sur des plateformes NFT ou sur des plateformes DeFi. Et là, à l'heure actuelle, je sais qu'ils travaillent sur un certain nombre de cas d'usage, mais je ne vais pas en parler ici. Ensuite, Société Générale Forge, donc j'en ai un tout petit peu parlé, mais c'est un des premiers acteurs avec lesquels on a travaillé dès 2021 sur des sujets de pouvoir tokeniser des produits financiers, des dérivés ou des produits structurés en utilisant des technologies blockchain. Et ils ont aussi collaboré avec nous, notamment sur la Banque de France. Et c'est aussi, je pense, en termes d'institutions financières ou bancaires traditionnelles, une des entités qui est les plus à la pointe sur ces sujets-là, comparativement à d'autres banques. Donc, c'est un partenaire et c'est une entité avec laquelle on est très intéressé de pouvoir partager nos expertises. Concernant les sujets immobilier, sur l'année 2023, il y a une forte demande sur ces sujets-là, que ce soit dans le domaine crypto, mais aussi sans blockchain,
de pouvoir fractionner l'investissement immobilier. Effectivement, c'est quelque chose qu'on peut faire depuis un certain nombre de temps via les technologies blockchain. Et c'est assez intéressant parce qu'on en a de plus en plus qui ont lancé des projets. On en a un certain nombre qui ont été lancés sur Tezos dès les années 2020-2021, de pouvoir effectivement fractionner de l'investissement immobilier, de pouvoir rendre plus liquide un investissement qui à la base ne l'est pas, et de pouvoir aussi faire abaisser les points d'entrée, c'est-à-dire qu'à l'heure actuelle, pour investir de l'immobilier, même au travers de SCPI, c'est quand même des freins à l'entrée qui sont assez importants, et cette tokenisation de biens immobiliers permet d'avoir une barrière à l'entrée qui s'efface, parce que typiquement, si on prend une plateforme comme Fraction qui s'est lancée en 2023 sur Tezos, on est en capacité de pouvoir investir dans l'immobilier dès 10 euros. Et avec la difficulté qu'on peut avoir, l'inflation et les prêts bancaires, ça nous permet de pouvoir s'exposer à des investissements immobiliers qu'on ne pouvait pas retrouver par le passé. Et c'est assez intéressant qu'ils puissent utiliser ces technologies blockchain pour pouvoir faire ce fractionnement via la tokenisation sur Tezos. Alors, il commence à y avoir de plus en plus la demande dans la mesure où il y a de plus en plus d'investisseurs qui commencent à s'y intéresser et que la régulation qui est mise en place leur permet de pouvoir être rassurés sur ce type de plateforme, que ce soit à la fois sur des blockchains, mais il y a aussi des projets qui permettent de faire de l'investissement fractionné qui ne sont pas déployés sur des blockchains. Donc oui, je pense qu'il y a de l'engouement, ce sera à suivre sur 2024. Les structures qui développent ces solutions-là sont encore des structures qui sont plutôt des startups, effectivement, à l'heure actuelle. Mais je pense que sur la France, on peut déjà en compter entre 5 et 10, pas loin d'une dizaine à l'heure actuelle maintenant. Ensuite, sur un domaine ou une industrie sur lequel il y a une forte tendance, j'ai parlé CeFi, DeFi un petit peu sur Tezos, et c'est surtout dans le gaming, parce qu'en termes d'utilisateurs, sur Tezos, c'est assez intéressant de pouvoir suivre ce qui se passe à ce niveau-là. On a eu un projet qui a été initié là courant 2023 en mars en collaboration avec le groupe PMU, qui est le projet Stable sur Tezos, qui vise tout simplement à rendre l'expérience de détenir un cheval de course unique, et qui vise à la rendre accessible via la tokenisation de chevaux de course réels au sein d'un jeu. Donc, si vous connaissez un petit peu près tous peut-être Sorare, c'est l'équivalent d'un Sorare, mais dans l'environnement des courses hippiques. Le but aussi pour PMU pour cette initiative-là, c'est de faire évoluer leur typologie de clients, de pouvoir les rendre plus jeunes et de pouvoir les attirer avec de nouvelles sources de projets. Et c'est un projet qui, sur Tezos, c'est un des projets majeurs qu'on a eu sur 2023 et qui est en train aussi d'évoluer, qui va évoluer assez fondamentalement sur 2024. Vitality, c'est un partenaire qu'on a depuis un certain nombre de temps maintenant, mais avec lequel on travaille. Donc, c'est une équipe de e-sport assez importante qui a fêté ses 10 ans l'année dernière et qui est une des plus grosses en Europe. Là, pour le coup, on est partenaire avec Vitality, et eux, ce qui est intéressant, c'est qu'ils ont développé une application qui s'appelle VIve, qui a pour objectif de pouvoir faire de l'engagement de fans en utilisant le Web3. Donc, en les récompensant avec des tokens, en les engageant avec des tokens. Et ils ont une app qui fonctionne plutôt bien et qui a été déployée dès 2022. Et ce qui est intéressant, c'est que c'est une des rares équipes de e-sport, ou même plus largement dans le sport, qui a vraiment pris le temps de construire ces applications-là et de se dire en fait dans quelle mesure ces technologies Web3 et blockchain, elles peuvent m'apporter de la valeur. Et c'est ce qui a été fait, et c'est plutôt intéressant de pouvoir les suivre à l'heure actuelle. Un dernier projet sur le gaming, un projet un petit peu ancien mais qui date de fin 2021, mais ce qui est intéressant, c'est surtout en fait l'acteur qui a travaillé là-dessus, Ubisoft, qui est un des plus gros acteurs dans le domaine du gaming et de la production de jeux vidéo. Ils sont aussi validateurs sur Tezos, et c'est un des premiers acteurs qui s'est lancé dès fin 2021 sur effectivement comment je peux utiliser ces technologies Web3 et NFT pour pouvoir valoriser davantage ce que peuvent détenir mes joueurs et mes clients. Le souci à ce niveau-là, c'est que c'était beaucoup trop tôt et que les joueurs, en fait, à ce moment-là, n'étaient pas prêts, ne comprenaient pas encore assez bien la technologie, ne comprenaient pas forcément bien l'intérêt. Donc, pour être tout à fait honnête, ils ont subi un backlash assez important de leur communauté à ce moment-là.
Mais pour autant, ça reste un groupe qui, en termes d'innovation sur les sujets blockchain et Web3, pour la taille de cette entreprise-là, est encore très très en vogue et il déploie un certain nombre d'initiatives encore à l'heure actuelle. Ce qui est intéressant, c'est que nous, on était vraiment le premier acteur avec lequel ils ont travaillé. On continue de collaborer avec eux et d'échanger avec eux sur les sujets à la fois de gaming depuis un certain nombre d'années. Il y en a un qui s'est... Bon, il est resté là, lui, mais il devait pas être là. Mais c'est pas grave. C'est un partenariat qui a été lancé entre Tezos et Manchester United depuis 2021. On rentre à peu près dans la même catégorie de ce qui a été fait avec Vitality, c'est-à-dire utiliser ces technologies Web3 et blockchain pour pouvoir fidéliser davantage, engager davantage, en pouvant en trouvant un moyen de rémunérer et de valoriser les échanges et les relations que pouvaient avoir les fans du club, que ce soit par du ticketing, que ce soit pour bénéficier de moments exclusifs avec des joueurs, l'entraîneur, etc. Et c'est ce qui est initié effectivement pas mal sur le sport, l'entertainment et aussi pas beaucoup par les marques, notamment dans le marketing. Je crois que c'était le dernier, effectivement. Donc, merci beaucoup à tous. Et puis, si vous avez des questions, n'hésitez pas. On va essayer. Quelle est la part bien sûr pour le live. Quelle est la part de transactions optimistiques? Donc là, ça va être parmi les premiers slides. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Quelle est la part des transactions optimistiques roll-up sur les transactions Tezos. Quelle est la proportion de transactions qui sont effectuées par l'optimistic roll-up EVM par rapport à celle qu'il y a sur Tezos? Tout simplement, elle est de 0 à l'heure actuelle parce qu'il n'a pas été lancé. Mais je vais laisser Thomas en parler parce qu'il n'a pas été lancé à l'heure actuelle. Donc la réponse est assez simple. Est-ce que vous avez... Oh, pardon. Pardon. Oui, oui, le fait de pouvoir... Je sais pas, il y a des diapos où vous avez... Là, celle-ci, là. Celle-ci. Voilà. Il fait peut-être référence à ça. C'est possible qu'il fasse référence. Ça existe déjà. Alors, ce qui existe déjà, c'est qu'à l'heure actuelle, effectivement, on est en capacité de pouvoir développer des roll-up au-dessus du layer 1 Tezos. Non, mais il y en a déjà sur Tezos des il y en a très très peu pour le moment. Et il y en a, enfin, ou même en mainnet, il n'y en a pas. La difficulté, c'est que pour pouvoir déployer à l'heure actuelle son propre roll-up, je laisserai peut-être Thomas spécifier, c'est que c'est quelque chose qui est très spécifique, qui est pas du tout et très générique. Non, c'est pas clair ce que j'ai dit. Qui est très générique. Donc c'est très difficile à l'heure actuelle de pouvoir le déployer par soi-même. Donc ce qui est fait à l'heure actuelle, c'est que un des gros cas d'usage, et c'est celui sur lequel va parler Thomas, c'est le lancement du coup de ce roll-up EVM et Etherlink. Donc non seulement ce sera votre premier roll-up, mais en plus, ce sera un EVM compatible roll-up, quoi. Oui. D'accord. Je ne sais pas si c'est une question à poser, mais d'où ma deuxième question. Ma deuxième question qui est un peu plus tendancieuse, mais un des problèmes qu'on a repéré sur Optimistic Rollup, c'est justement l'incapacité à avoir des fraud-proof, une émission de fraud-proof décentralisée. Et quelle est la part de... Bon, moi, je suis assez attaché à la décentralisation, donc c'est un peu un truc un peu chiant, machin. Mais quel est le travail qui a été fait sur toute cette accessibilité, cette décentralisation de commit de fraude, parce que les réseaux optimistiques sont bien sympas. D'accord. Voilà, ce que j'allais dire, j'allais plus laisser Thomas évoquer ces sujets-là et pourquoi le choix des optimistiques plutôt que d'autres technologies sur les layers 2. Et de toute façon, je vais laisser la place à Thomas pour la suite, mis à part s'il y a d'autres questions, bien entendu. Il y a d'autres questions? Non. Comme quoi, c'était une introduction pour Parfait. Pour la Donc, suite. on va laisser la parole à Thomas. Je ne sais pas si c'est à la suite, par contre. Peut-être c'est une autre présentation. Ah. En anglais, en français, là c'est un peu tard. On peut faire une transition. J'ai une préférence en italien, mais je ne sais pas. Tu vas pouvoir voir comme tu veux. Okay. Ça dérange si je fais en anglais parce que si c'est record en plus, je vais le regretter, mais c'est pas grave.
Okay, so if that's okay, we'll do it in English so that we can enjoy the use of a YouTube video after that. So my presentation will be more specifically about Etherlink. What we are doing, I think we started the effort around Etherlink for a year now. And this will be a bit of a technical presentation. So I will try to adapt, and in order to adapt, I will ask just broadly who would label themselves technical here. Okay, so the presentation will be very technical. No, I will try to keep things high level in any case. No code in the presentation, mostly picture, but we'll try to enter a bit into the details nonetheless. So, what is Etherlink? Etherlink would be the first question. The simple answer, the more broad answer, is that it's an EVM compatible blockchain that we are trying to launch in 2024 with a few, I would say, features that we are trying to target: low fees, competitive latency, and protection against MEV. It's MEV, yeah. Sorry to interrupt you, but I think that this could be great if you could just define a little bit the concept of a rollup and MEV also, because people maybe are not familiar with this concept. Okay. So the rollups will come in 2 slides. So I will just delay a bit the answer for this one. MEV, maximum extractable value, if I remember correctly, but in a nutshell, it's basically the capacity of the producer of a block to inject operations that allow them to make money, in a nutshell. And it's either a good or a bad thing if you're a block producer or if you're a user. It can be pretty damaging if you, like in some extreme case where the transaction, typically you interact with a pool, you want to swap some tokens and for like a huge value of token, and your block producer is buying a lot of one of the token just before your transaction and then buying them back. Selling them back. Anyway, I'm not an expert, but basically you can hurt a lot of your user. And there is, I would say, a philosophical question of whether or not it's a good way to see a transaction happening on a network. I won't enter too much into the debate, but in practice, what we are trying to do is avoid actors to be able to extract value from the network and more have actors interact with the network in a more faithful way. It looks like we are starting with the question, so it's okay. I would be curious to know how you prevent MEV, and as well, what do you think about like good MEV that could, I would say, enhance pricing efficiencies between pools. So can you summarize the question? So the question is basically why do we fight against MEV, I guess, and how do we fight against MEV? I won't enter a lot much into the details because as I will explain in a few slides, it's a bit we'll roll out gradually the features against MEV. And there's still a bit of research and development on this particular point. As for the second one, I will let the expert talk. I'm not. We are building, and there is so if I understand correctly the market, there is potentially a niche, or maybe not a niche, but a demand for a network that is a bit more neutral in terms of MEV for DeFi, and this is why we are investigating this in particular. Okay, so coming back to the presentation. So Etherlink is basically this with the selling point, but it turns out it's compatible. So it's EVM compatible. So we are targeting compatibility with existing tools. So for instance, what is very nice is that you get Blackscout for free. So you get an indexer for free, which was pretty interesting. But Etherlink is also what we expect to be the first smart rollups live on mainnet.
And so you already had a presentation of what Tezos is. As a reminder, what we find very interesting, like the selling points of Tezos, if you will, in particular, is that the on-chain governance, which is basically the way that the mechanisms that we have to propose upgrade to the community. Community here being bakers, stakers. And bakers vote for these upgrades. Sometimes they accept, sometimes they reject. Typically, if you were following during the previous presentation, Cedric told like we are trying to have an upgrade every 3 or 4 months. And the last upgrade that we've seen on Tezos is actually from June. This is because we proposed Oxford, I think it was basically in July, and it was, let's say, rejected. I don't remember exactly how. I think it was a problem of supermajority. So basically, there were a majority of bakers that were in favor of the upgrades, but not enough with respect to the 80% of the supermajority. So this is a good thing, actually. It means that the governance is working and people are actually looking at what we are doing. And we have amended Oxford to take into account the feedback of the bakers. This is a way to avoid hard fork, typically. Like you propose an upgrade and you need at least 80% of the network so that it goes live. I'd say it's a good safety net. With this on-chain governance, we had a few upgrades. In particular, we swapped the consensus algorithm to move to more traditional one to deterministic two-block finality. This is a bit of like I won't enter too much in the detail, but when you are working with optimistic rollup, having a way to be sure that the block is final after 2 blocks is really convenient because you basically never have to deal with reorganization of the layer 1. So it's been very instrumental for us to implement smart rollups or tooling on top of smart rollups, let's say. Yes, but it opens the door to potential Why? vulnerability. This is a strange claim. They showed the sequence of blocks. So this is totally depending on the consensus algorithm you are using. In our case, we are using a variant of Tendermix that is called Tenderbeck, where you need to have a consensus on the block, including a large proportion of bakers. So I think from this perspective, we are. So basically, if the consensus is not reached, the chain stops. So this is a choice to favor safety of the funds, basically, over liveness of the chain. In particular, we are having a very good SLA. The chain is basically up every. We had very few incidents in terms of halting of the chain. I think I don't recall the last one, to be honest. The question was more theoretical. Has been investigated the subject of vulnerability and in particular potential attack? Yes. We can dive a bit into the details, but basically, if I remember correctly, as long as 2/3 of the bakers are honest, you have the safety of the protocol. You have a 2/3 majority, honest majority hypothesis for this consensus algorithm. And there is a classic break-even point with a certain percentage of honest with respect to the Byzantine, etc., or like 2 or 3 or something like that. 2/3 of the bakers. I'm not a consensus expert, to be honest. We can dive a bit into the details. It's a bit off topic with the presentation, so it depends how much time we have. But I won't. So basically, there have been a research paper published by Nomadic, in particular by the team working at Nomadic about that. We can have a follow-up discussion if you want more details. I'm not the best person to give you the details of Tenderbeck. I'm just relying off its properties. I'm a consumer. Anyway, so we had a few upgrades, and as I was mentioning, and in March 2023, so almost a year ago, we released the first version, we can say, of the smart rollups. And smart rollups are basically first-class citizen optimistic rollup, first-class citizen with respect to the layer 1. That are permissionless by default. So this is a bit touching of the question before. I will enter a bit into the details of that. Okay. So who here is familiar with optimistic rollup? Just as a...
So in like 101 for optimistic rollup, the key idea, the key intuition that you need for understanding the rest of the talk is that an optimistic rollup is basically a decentralized application, if you will, that rely on the layer 1 consensus for the order of transactions that are happening on it, but the execution of this transaction is put off-chain. This is very interesting from the perspective of the layer 1 because it means that it's very cheap. You just need to include stuff in the blocks and you're basically done. And for the layer 2, you don't have to implement a consensus algorithm. So it's a win-win situation. And you can more easily have a very beefy machine to execute your layer 2. Vespos, it doesn't need to be as open as a layer 1 network, in particular because you have a one honest node, like a one honest requirement for the safety of it, as long as the consensus of the layer 1 is behaving correctly. And this is done by basically having the nodes computing the state of your transaction in your layer 2, posting regularly the result of this state in the form of a hash. As long as they are agreeing, everything is okay. As soon as two nodes post a different hash, you have what is called an interactive fraud-proof system. We are calling them a refutation game. It's a bit like why not invent a new term? So I will try to stick to interactive fraud-proof for clarity. If I missed one, I'm sorry in advance. But basically, a fraud-proof system is a way for two nodes of computing the state of your rollup to efficiently decide who is right. And the way it's done is by so you start from the hash you agree on, which is the last one you agreed on, and the hash you disagree. And you send a bunch of hash which represent intermediary steps of execution, and you do that not recursively, but several times until you find basically two consecutive execution steps. So the execution step here can be, for instance, the execution of an instruction in EVM, for instance. It can be, it depends on your optimistic rollup. But basically, the key thing is that this execution step needs to be small enough so that you can prove, like you can replay it on the layer 1 efficiently. And you need to have a way to re-execute that execution step with only the sub part of the state that is really needed. So it's a bunch of Merkle proofs under the hood. And what is interesting from a smart rollup perspective is that this interactive fraud proof has been implemented as part of the smart rollups and are permissionless by default and available for any staker, not staker, but anyone using a rollup node, computing the state of a rollup to actually use it. So this is why we say optimistic rollup have one honest requirement in terms of security. So this is so smart rollups. They are a very neat piece of technology, but like it's not an end. Like it's a means to an end. So what is interesting with respect to Etherlink to be a smart rollups is that basically it gives you a trust-led bridge between Etherlink and Tezos. And in particular, we are using that for two things. The first one is the deposit of value. So we won't have a native token for Etherlink, like a ETH-like or whatever we could, like a Etherlink dollar. We will use Tez, which is a native token of Tezos. And this deposit of value will not require a trusted bridge. It will be handled directly by the Tezos protocol itself. So this is nice, and you can protect the value that is being locked on Etherlink thanks to the permissionless interactive fraud proof. And there is another thing that we will use is the set of bakers of Tezos, the set of validators, as the governance body for Etherlink. So basically, Etherlink from day one will inherit from the decentralization of
of Tezos with respect to the upgrades that we want to push, and I will come back to that, but with respect to also the committee of various size. We will have a various size of committee and the change of it. So if a sequencer committee is behaving incorrectly, the baker will be able to change it without the intervention from the Tezos core developers or this kind of things. Okay, so I have a question regarding the sequencers. maybe wait a bit. No. Okay, so let's have a quick dive in smart rollups a bit more, so that it's less fancy words that I'm throwing at you, and hopefully you understanding a bit better how it works. So I like to see personally smart rollups as a decentralized application on steroids. It's first, they are permissionless in the sense that similarly to a smart contract being permissionless, executed by anyone, and anyone can verify the correct execution of a smart contract by running a node in the blockchain network. Anyone can start what we call a rollup node, that is basically the piece of code that is executing the computation done off chain. And they can also define the state of the smart rollup. And define by that, I mean posting hashes to the layer 1, and when there is a, I would say, conflict, using the interactive fraud proof. We say they are enshrined to say that basically they are implemented at the protocol layer. It's not smart contracts deployed on Tezos that are dealing with the logic of optimistic rollup. It's really the Tezos protocol that has a new kind of object that you can deploy that are smart rollups. What it allows us is to have a very efficient implementation of something that is already pretty cheap. But instead of implementing that in a smart contract language, you implement that directly in the language of your blockchain, that in our case is OCaml. And we have a lot of control over what is happening. So for instance, we have some optimization in terms of how much it costs in fees to post stuff that are related to smart rollups. And also we have let's show off a bit, but we have a track record in upgrading Tezos, and we are already upgrading smart rollups, the smart rollups infrastructure, in a fully backward compatible way, which ensures that you can add new features to your smart rollup infrastructure that any smart rollups can use without putting them in danger. So this is a bit of the social contract that we are doing. And finally, they are very programmable in the sense that as smart contracts, you provide a script in the language like typically in Solidity or like for a VM. In our case, you program your smart rollup in Wasm. So, for instance, we are using Rust as our preliminary language. But I've done some experiments with AssemblyScript, for instance, and it works. But in our case, we are implementing SR-Link in Rust. It's compiled to Wasm, and it's enjoying the infrastructure of the smart rollups because smart rollups are really Wasm programs. In the end. So if you are a bit interesting, you can like I've put a few links. So the first one is how you deploy a rollup node. It's basically 5 steps to show that it's easy. And there is a video of 1 million transactions per second demos that we've done last year. I think it was last year, where basically the thing is that on a public testnet that was used, that is called Weeklynet, that we are using for a lot of purposes, we have deployed at some point 1,000 rollups that each went to 1,000 TPS. So when you do the math, it's 1 million transactions per second. And it's basically painless for the layer 1. And it's less painless to deploy 1,000 rollups in one go. But when you figure out the DevOps details, it works pretty well. And there is a bit of a visualization with each transaction being a change in a pixel on an image to try to make it a bit more visible than a bunch of logs in 1,000 terminals. Okay,
What is also nice is that because smart rollups are first-class citizen, as I said, like they are really features of the protocol, the rest of the ecosystem is taking them into account. And so, for instance, here TZKT is one of the indexers of Tezos, and you see that you already have specific pages describing what is happening. And and in particular, you have we've done some. It's not on mainnet, it's a test, but so as I said, we are calling them game, but that has come to tuition. And for the record, while in the very early deployment on Etherlink, we had at some point some unexpected refutation game. So it works. It was due to a configuration issue in one of the rollup node, but eventually what it shows is that it works. Okay, so I've said that a smart rollup is a program. So what is the API? You might ask. So basically, this is a program that can interact both with things that are coming from the layer 1, but also from the outside world. So basically, your WASM program is something that is trying to fetch data, interpret this data, and from time to time, send back data to the layer 1. So by default, you are using what we call the inbox. Basically, you can, with a simple layer 1 operation, post something in the inbox of a smart rollup. And this will appear in its inbox. And so when the WASM program is fetching for new messages that have been received, it gets there automatically. By automatically, I mean the logic is done at the level of the rollup node to track the head of the. Anyway, sorry, diverting. But anyway, so messages from both the smart contracts and potential wallets that want to interact directly with the smart rollup can go through the layer 1. There is I will discuss a bit more about the reveal channel in the next slide, but the main thing is that Tezos blocks are 500 kilobytes. It's not that much. So when you are claiming 1 million TPS demo, it's a lot of data to put in Tezos blocks, and this doesn't scale. So we have reveal channels. There are several that are ways to fetch data inside a rollup that are not necessary, that do not need to go through the layer 1. And this is another way to scale, not only in computation but also in data availability. I will come back to that in the next slide. You have a storage that you can use. It's basically a file system exposed to the WASM program. So you can write files to your durable storage and read them back later. And you can send a message to the outbox. And a message to the outbox is basically a transaction that can happen on the layer 1 from the smart rollup, who has an address on the layer 1, to a smart contract. And this is basically a way to close the loop. And what is interesting is that you don't have a notion of gas similar to the layer 1 gas for what is happening on the layer 2. You can implement one, and typically in Etherlink we have gas to control what is happening. But it's really more generally, what you can think of is you get free execution, free by the means that you are providing your own infrastructure. You have to pay for the server that is running your rollup node. But this execution is not paid in XTZ at the level of the layer 1. And so this is why I'm saying that you get unconditional execution time. You don't have, for instance, to have you don't have to have one message in your inbox to have execution time on the layer 2. Okay, in terms of data availability, so as I said, tell me if I'm using too much time, but so as I said, the inbox is bounded in size just because Tezos blocks are bounded in size. So what we have done is a way to import data. So there is one that is a bit dangerous. Not dangerous, okay, let's not say dangerous, but like you need to know what you are doing. Is that if you know the hash of a data, your smart rollup can say, okay, give me the pre-image of the hash. And so this is very powerful because it means that you just need to post hash of data to the layer 1, and then you have a primitive on the layer 2 to fetch them. But this poses the question of you cannot compute the pre-image of a hash. So any third parties
that wants to compute the state of your smart rollup needs to have access to this pre-image. So you have various ways. We have developed one that is called like a data availability committee, which is basically a committee that signs data that they are committed to keep available. And if you trust this committee, basically because they sign the hash in question, you can have some way of, I would say, you make a compromise in terms of decentralization to get some flexibility in terms of the amount of data that you can process. And typically, the demo I've talked about, the 1 million transactions per second, was using the data availability committee tool suite. But this is not very satisfying when you want to have a full decentralization. And Tezos has a strong commitment, like Tezos has a strong commitment in terms of decentralization. So what we are doing currently is to implement some things that we call the data availability layer. That is basically a companion peer-to-peer network where you can post data. Baker can attest on the layer one that you have indeed posted the data and that they are available. And once they are attested by bakers on the layer one, they become available for the smart rollups. And what you get is a decentralized way to have data availability for large amount of data, thanks to the DAL. So it's a bit of a shame in terms of a calendar, because tomorrow we are doing a call for tester for the DAL. So I cannot give you the link just yet, but the DAL, it's not, I would say, it's not wishful thinking. We already have working prototypes. It's deployed on testnet. It's usable. The edges are rough. Won't lie, but the goal is to make that, have that in production by the, I would say, mid of the year, if I remember correctly. But this is basically the order of magnitude. Okay, so all of this, the smart rollups, gives a bit of a head start for Etherlink. We get, in particular, I won't enter too much into the detail, but we get for free a general purpose node that is actually implementing the logic of smart rollups. So fetching the blocks of the L1, reconstructing the inbox, feeding the inbox to the WASM program, posting the commitment. All of this is done automatically by this piece of software that is being released for anybody to use. So it's clearly not specific to Etherlink, but it's a nice foundation to work on top of it. And I think this is it. Okay, so trying to enter a bit more. So now that hopefully we have a shared picture of the smart rollups, let's try to see how we can apply that to Tezos and see about like the selling points or the various properties I was mentioning at the beginning of the talk, how we can do that. So it's not it's more high-level picture diagram of what we are trying to build. In terms of challenges, as I mentioned, so we had EVM compatibility. We want to be a bit more. We want to be also compatible with the Tezos ecosystem. It's not like we are building Etherlink to live in isolation from what we've built for many years now. We are seeing Etherlink as an opportunity, not as a successor or something like that. Really, I want to insist on that. We want decentralization from day one for Etherlink. And we want to be DeFi friendly. So how can we translate? For instance, I've said that we deposit Tez from the layer one from Tezos to Etherlink, and these Tez are used to pay for gas fees. So what is happening is that so Tez are coming from the L1. So at some point so you will have bridges potentially like a DApp that makes that a lot more straightforward. But under the hood, what will happen is that so this is the logo of Temple, if I remember. Yeah, Temple, which is a wallet that is compatible with Tezos. And so, for instance. Okay.
So you send a transaction to the layer 1, to the correct smart contract to say, I want to deposit some test to Etherlink. What is happening under the hood is that in the rollup node, when he fetch the blocks and reconstruct the inbox, find this message of deposit, reconstruct this message of deposit. And so when the Etherlink kernel is executing, he will fetch the message of the shared inbox and will get the information that some test has been deposited, which is a way for it to mint some native token, let's say, in the layer 1. So when the Etherlink kernel, which is basically a validator for Ethereum compatible blocks, let's say, the deposit are interpreted as a transaction from some kind of faucet to users, and this is how we can have this transfer of data without the need from a third party. And in particular, this logic is taken into account in the interactive fraud proof. So this is protected by you cannot made up your own deposit messages because you would be refuted basically. You have a question? Yeah. It's a really basic question about the concept of gas. Yeah. Does it exist on Tezos same way it exists on Ethereum? Yes. Yeah, you have gas. So the logic on how you pay for it is a bit different. I think in particular, you have storage fees and gas. Gas is strictly limited to execution, for instance, and you don't have gas. You don't pay gas for storage, but really you pay for storage. So it's a bit different, but the gist is the same. You pay for the execution time. So in this case, how do you evaluate the price of this smart contract finally? How do you know that you have enough Tezos to run your rollup node? You don't. It's because basically, so the gas in the L1 is useful for executions that happen in this network. This rollup node is provided by anyone that is wanting to execute your rollup, and they are already paying for their infrastructure. So basically, the gas is here to pay for the infrastructure required by the layer 1. So here you don't have this logic. So what you pay is the inclusion in the delayed inbox of the deposit message, but you don't pay in the layer 1 for the execution. This is why we are saying that it's offloaded, it's off chain. And then you can have a transaction, like for instance, you can have transactions that are costly that happen in your layer 2, and you might need, and typically Etherlink needs a notion of gas. If you want to transfer a large amount of money or just a small amount of money, Yeah. it's the same. Yeah, but I think for that it's always the same, right? Like, but it's basically you are paying for the space, the time that it took to add this message in the delayed inbox, and it's a bit linear with its size. If we want to go into the details, but it's not even that important. It's basically, I think it's basically constant to add a message in the delayed inbox. But it's bonded and it's pretty cheap. Because really, it doesn't cost anything to the bakers and to the validators on the layer 1 to do that. Where the cost is happening, like where you have to pay for beefy servers potentially and stuff like that, is for the operators of the rollup node that can implement their own logic in the kernel. So it's a bit more flexible with this perspective. Okay. Any more question on this, maybe? As a user, do I need to switch, for example, my RPC to use Etherlink once I reach assets? Yes. So basically, what we want here is, and I think I can. Okay. What we want here is that you use your usual tools that you are used to on Etherlink, or you use the ones that are compatible with both Tezos and Etherlink. It's even better. But what is really important, this is why I said at the beginning
that Etherlink is a new blockchain. Like it's not something that is happening in Tezos, or it's alongside Tezos. There is a very strong foundation with a trustless bridge that ties the two together, and like it's not like Etherlink can live without Tezos. It wouldn't work. But it's a new not network, but you need a dedicated endpoint. So what we are what you might need very quickly is like decentralized applications that help you to make the user experience smoother among the two. But here we are trying to build the foundation. But if you go to etherlink.com, I think typically you already have there is a bridge. Like there is a there is a bridge front end that allows you to do the deposit quite easily, for instance. So you don't have to use your Octest client manually. Yes. Question about the EVM compatibility of Etherlink. Would it be like 100% EVM compatible, or would it be like more rollups? So I know that there is I don't know if it's a debate, but like compatibility equivalent and things like that. So what we typically, I don't think, I'm not a lot familiar with the latest development in this particular area. I don't think we'll have exactly the same gas model, for instance, but maybe I'm saying something wrong. So this is to be verified later. But as far as I know, we are trying to be to cover as much as possible. So is there any opcode that would make no sense on the? If there are, like, I guess it's mostly that. Like, if there are no opcodes that make sense, like if there is an opcode that doesn't make sense in Etherlink, probably but I think we will support all of them. But I really, for this one, I don't want to say something wrong, so I will just try to get back with a better answer. Asynchronously. No, go ahead. But if you want to get an EVM compatible rollup, it is because you how to say, because you want to attract developers on Tezos, the DeFi developers on Tezos. Yeah. The main reason. There is several reasons why to build Etherlink. Attractivity of the Tezos ecosystem at large is definitely one of them. For those who don't know, I don't remember to which extent. I think Cedric already speak about that, but we have our own VM language. For instance, like we have our own VM with a dedicated language. It doesn't take a lot of effort to see that the winner for now is more Solidity than Michelson. So there is indeed a way. This is for us another door open to more users. There is also the fact that it's a very good, very good way to actually verify that smart rollups work and at scale and like the. Even if it was, I think at first it was more an experiment to check that what we were building would work for real world usage. Then we have this question of attractivity. And also it can be seen as a stepping stone for more long-term projects that we are having. We have like a long-term project to build something that we call Tezos 2, which is basically the new technological leap, if I want to reuse some formula, that we are planning for Tezos. And basically Tezos 2, one of the key things that we want to investigate and put in production is interoperability between languages. So EVM, Michelson, potentially JavaScript, Python, you name it. Tezos 2, at least in its, let's say, initial objectives. We'll see how it unfolds and what we build at the end. But the goal is to provide a developer-friendly platform that is not tied to particular languages that are only used in our industry, Web3 industry. So I think there is these three reasons basically. It's it's a validation of what we've built, attractivity, increase the attractivity of the Tezos ecosystem, and it's preparing us for the future future products that we want to release.
So just to get back really quickly about how we do to get EVM compatibility in practice. So there is the EVM itself and an implementation of an interpreter that works in a WASM environment, an EVM, an EVM interpreter in a WASM environment. But this is really the beginning. This is the easy part. There are on-the-shelf implementation of EVMs that are implemented in Rust that for instance, we could use as a starting point. But what is not maybe evident is that we are all completely different ecosystem, Tezos, and we have our own RPCs that are very different from the one that are done in Go Ethereum, for instance, or I would say the JSON RPC API. So we need to implement that. And we don't want to implement that in Tezos node. That doesn't make any sense. We have little reason to want to specialize the rollup node for the Etherlink use case. We still believe as a smart rollup as a general purpose solution. So what we've done, and this will come in the next slide, is that we have yet another node, the EVM node, but which really is the Etherlink node. That acts as I would say a proxy, a facade at first. So it was a facade at first, but now it's more. We'll see why very soon. But basically, this node speaks the JSON RPC API. So can talk with MetaMask, can talk with Remix, can talk with Blockscout, all these tools, all these fancy tools. And what it does then, it's forwarding, for instance, a transaction. What will happen is that MetaMask sends a transaction to this Etherlink node. This transaction is forwarded to a rollup node that forwards it to a Tezos node for inclusion in a Tezos block, so that it's included in the inbox for this level. These inbox are going back to the rollup node, and this is why, for instance, the rollup node do not need to be interconnected with each other. They are basically, to some extent, Tezos is their mempool, if you will. Tezos is really their layer, their P2P layer. And this transaction is interpreted as part of an Ethereum compatible block. And the Ethereum node is able to read these blocks to get information to MetaMask and other tools. But this is slow because basically you have this chain, and I've promised competitive latency. We are talking about 1 second latency for our competitors, basically. And here you have to wait for an operation to be injected in the Tezos network and to be included in a block for it to be executed by the rollup node and the Etherlink kernel. So this doesn't scale. Typically for now, scale is not the correct word, but this is too slow. Tezos time block today is 15 seconds. It will, if the next proposal is accepted by the committee, go down to 10 seconds. But it's still 10 times 1 second. So this is no good. It's the same problem for our competitors. They cannot rely on the layer 1 to get low latency in a decentralized way. So we basically follow the track of our competitors, in this case, by having a notion of sequencing. So now basically the Etherlink node, they are no more stateless. They have their own locally they compute the state of Etherlink locally. And this way, what is happening? But we don't want to build a brand new network of Etherlink nodes. It wouldn't make sense. We are still relying on the layer 1, and we don't want to go this route. So what is happening in particular is that we have a new notion of a sequencer, and I won't enter too much into the detail on how the sequencing will be done. We'll have a various evolution on it, and it's still a bit deciding what goes first and what is acceptable and this kind of stuff. So, but just focusing on the idea is that you inject your transaction to the sequencer that gives you some kind of consensus, if you will. It provides back blocks that you can execute locally. And so, from this perspective, you can have a very low latency here, because as long as you trust the sequencer to give you correct L2 blocks, then you are not tied anymore to the time of the layer 1.
That doesn't mean that the layer 1 we can cut it, because we still need it for the trustless bridge. We still need it for protecting, getting tails, to be very very blunt. So what is happening in practice is that this Etherlink sequencer will post will post eventually its block to an rollup node that will do the same back and forth of data, posting it to the layer 1, so that it gets back to the Etherlink. That is really to the Etherlink kernel. That is really a validator of block. It verifies that the order, like the execution that is claimed by the sequencer, is correct. But it is no more in control of the order of the transaction, and the Tezos network is no more in charge of ordering the transaction. This is done in here, and so this is here that will happen all for I would say effort to find the correct balance between low latency and for it the need to reduce a bit the number of players that needs to agree, and MEV protection. And unfortunately, it's not that I don't want to talk about it, but I think this is a good opportunity to come back when things are a bit clearer. But the fight against MEV will happen there, basically. Something that is very important is that we still want to have a decentralized network. So we agree to do some compromise with respect to how this decentralization operates, but we still want a high level of decentralization. So here it's a bit focused on a transaction, on upgrades of Etherlink. So Etherlink is a software that we might find bug in it, maybe, but we more certainly want new features. So what is happening is that anyone will be able to propose upgrades of Etherlink on the layer 1 on a specific contracts, and this contract will have the necessary logic to see a vote happen with respect to the stake of the baker. So basically, the Michelson VM has an instruction that allows for the sender of an operation to know its stake on Tezos. So you can implement a voting contract like that. And so what will happen is that we'll have a user pushing upgrades, validators of Tezos, bakers of Tezos voting for these upgrades, and if and only if the vote is conclusive, the upgrade will be pushed to Etherlink and applied there. Another thing that we will vote on is the identity of the sequencer committee. Whether it, and so if a committee is behaving badly, we can reach out to the baker and ask them to change them, basically. And so the idea is that there is no strong rationale to act in a bad manner. So let's not fight against that. But on the long term of Etherlink, the idea is that we'll find a balance with sequencers that are incentivized to behave correctly, because they will be able to remain a sequencer for the long run. Okay, so I'm probably over time, but to conclude, I think the key idea is that we are building an EVM compatible blockchain implemented as a smart rollup, so it's a layer 2. We are targeting 15th of March for first thing, and so it's a general purpose blockchain, but we are keeping the DeFi use case in mind, and we are trying to integrate some features. The goal is to integrate features that make it a DeFi-friendly environment. So we think decentralization is a powerful one, in particular if we want to get some institutional partners to onboard, and potentially people that are tired of seeing MEV like a sandwich attack maybe happening on their transaction could come there. Okay, thanks everyone. And if there are some other questions. I have a question regarding the way the bridge works. I know that this is a failing point in blockchains,
So how is it different from existing bridges, and how do you protect users? So I'd say that the main thing that we have built is something that does not depend on a third party to work. So basically, what is happening is that let's try to come back to that. So what is happening on the layer one, from the perspective of the layer one? So the two things that are important to know is that Smart Rollup is an entity of the network, let's say, not the network, but the ledger with its own address. And what is happening is that when a user wants to deposit funds from Tezos to Etherlink, it's Etherlink who owns the phone from the respect of the layer one. So as far as the layer one is concerned, the entity, the account owning the funds, let's say, is something on-chain that is not controlled by a third party. Then we need to go back maybe to this slide. Let's try to be inventive. What is happening there is that you have your asset that is basically coming here and say that, oh, now someone, for instance, an Ethereum address, owns these funds. And so the logic of the Smart Rollup here can happen. You can exchange these funds. From the perspective of the layer one, it doesn't change anything. It's still the Smart Rollup that is owning the funds. It happens, whatever happens, maybe they are burned, maybe they are, it's not clear. And then at some point, a user owning some funds will want to go back to the layer one. So what is happening is that Etherlink will we'll put a message here, which is basically a layer one transaction, saying, okay, so now these funds that I own, give them back to this Tezos address. And since the protocol, the Smart Rollup owns it, then it means that when this operation effectively happens on the layer one, and anyone can anyone can pay for this transaction to happen. It's just like you execute it on, not really, you pay it on behalf of the Smart Rollups, so that you get your phone back. And so in this picture, you don't need a third party involved. Of course, what might happen is that you want one to have less latency, for instance. Like we can imagine a lot of setup, but the technology here allows you to have no third party involved, and Etherlink will use that. Maybe third parties will use this to build other products that allows to some properties, but we want this key workflow, let's say, lifecycle, to be available to user who wants to be sure that their funds are correctly routed. Yeah, good evening. So thank you for this very technical presentation, which is necessary since this is a very technical product. But in order to be successful, you also need to be commercially successful, legally successful, and financially successful. So what steps are you taking to ensure this for mid-March and beyond? Because there are enormous network effects in building an infrastructure. Yeah. So you cannot ignore these challenges, which are quite independent from the technical nature of your product. So let me just say that first, there is about 50 people involved in the various entities working working together for Tezos. Involved, and I would say that at most 20, I think, are engineers actually building that. So we have not an unprecedented, but we have a very strong effort in trying to deal with exactly what you have discussed. So we have deals already with existing partners. I think they are listed in the etherlink.com website. So for instance, I know that we are working with Layer Zero, Redstones, these kind of strong players in the Ethereum ecosystem, to have them on board as soon as possible, ideally by 15 March. This is clearly the goal.
And we have started, I think it was last week, marketing effort to make Ethereum a bit more known, because what we did previously was more talks. We made a talk in HCC, we make a talk in NBX in Berlin, for instance, but these were, I would say, a bit I want the speaker to be honest for these three, so they were at about what you've said. But now we are trying to have, I'd say since last quarter, even a bit better, before, sorry. A product approach where we want to onboard partners, we want to invest in marketing, we want to invest in all of these things that makes a good enough product works. Because you can have the perfect products that nobody use and it's a failure nonetheless. So here, I think we are trying to. This is why, for instance, I don't want to commit particularly in the features that we will release. What we want is like something that is in the hand of users by March 15. I think in the idea. Okay, I'm recording, but I think the idea is more like partners to onboard on Etherlink by March 15 to be sure that it works as expected. But it won't be closed. Like anyone will be able to join. But yeah, so sorry, I'm diverging. But short answer is we are actively preparing for a launch that we are hoping successful. Of course, there is so little you control, but this little part we do invest it. Very last. Yeah, so from what I understand, Etherlink is like a smart contract tailored to be EVM compatible, but do you aim in the future to release like some SDK or Cosmos SDK or Substrate to allow builders to build like chain app or other type of smart contract on top of Tezos? So you mean, do we want to see smart rollups that are not Etherlink deploy on Tezos? Is any plan to provide like SDK to deploy easily smart rollups on top of Tezos, as things they are like Cosmos SDK or Substrate? So the short answer, let's try that first, is yes. So at some point in the life of this adventure, let's say, it was even potentially the main one to have actually a SDK to deploy easily. EVM compatible rollup on Tezos. It's still something, but maybe I will let Cedric enter to a bit more in the details. But it's still something that we build Etherlink in a way that is not that is generic enough that anyone can deploy. And for instance, so we have a testnet that is called Ghostnet, that is a long-living testnet. We have at least 5 deployments on Etherlink there. The same code base that just works. And so typically what we want is to have a setup that works without sequencer, with a very centralized sequencer for people that need one, with ideally documentation so that you can build your own. Like you never know the imagination of your users. But we focus for now not on this app chain or maybe not app chain, but like a lot of rollups scenario. We are focusing on Etherlink, and actually it's the best way to have the best scenario working as well, because if you want to have Etherlink in production, you need to deal with production, for instance, and partners that are trying to onboard on the smart rollup technology, they welcome that, because for all the efforts that we've made, it's still a piece of technology that can be challenging to get your head around. You still need to have a few deployments. It's still something that is a bit, so it's easier when you go to the finish line yourself and then give the final product than rather than an SDK that you never really use to build anything concrete. Okay, so thank you, Cedric and Thomas, for their time and their availability to answer so many questions and to be interrupted without getting angry. So now it's time for champagne for everybody. So thank you for everybody.